Nifane nandigezela le ninyanisa ndizukuyigwegwelezela kweli thanga ndizela ngozawucinga ndawulala phi ndingabusanga kuqhwatyelwa. Ningaziphosi izithukezo kodwa zizukuncathela. Amadoda ziinkukuma nam undibona ndiyakayaka ndidlakadlaka ndidlavuzela ngokungathi ndidlavuzwe zizinja. Umane uzibuza ingabi sengumadiyana ndidlakazwe ziinkukuma. La madoda ziinkukuma ingani ngafumana intaba enenkcwencwe yobuphakama kunezinye ndikhwaze ngelizwi eliza kuvakala nakwizithuba. Amadoda ziinkukuma. Yazi ndandibayesukelwa mhla uqulunqwa lomqolo kodwa kwathi mhla eshukuxa unobangela ndayityiphe esukumlomo. Tyhini ziinkukuma bakhohlwa kukuzenzela bathi siyimali ehambayo basizingelo kweenyamakazi basixhele basixhaxhele sixhaxhele amaxhalanga ngaphaya kocingo bethengwe ngezimnyama idyosha. Ziingonyama ubuqu banukelwa ligazi behamba xa ukhalimuwayo wakho ipaspoti yokuwelela kweloyihlomkhulu. Bangundaba mlonyeni mihla nezolo kukhalwa ngapha nangapha ngenxa yabo. Tyhini ziinkukuma bamithisa bashiye inzala enenzondo ethi yawukhula ibabuze esixhantini koonina ethi yakubandala izeke emzekweni imithise yokugqiba imkenge sembukisantya. Tyhini yanda le mbewu, ewe kaloku igqibe belingenakuwela kude kunothi. Tyhini ziinkukuma sizifumana sele sineminqulo neminqwene engasozifezeke. Ude usithi ingandingazalela phantsi komhlaba eyeminzala ingakuboni ukukhohlakala kwalo mhlaba. La madoda ziinkukuma magqiyazana singabalekela phi? Kungabefundisi ababelithemba baguquke baziinkukuma basisenza izinto ezingazange zasiwa phantsi kwempumlo besenza izinto ezingahlambulukanga kwasebandleni. Singabalekela phi? Kungootata abasizalayo baguquka baziinkukuma basizijikela besizala ngelithi abanakulima ikhaphetshu bangayincami. Singabalekela phi? Kungaba kwantsasana bayafunjathiswa. Siza kuthembela kubani? Kungoomalume batyintsana siphila. Ndiyazibuza lisingise phi na eli lizwe? Ndiyazibuza lisingise phi na eli hlabathi? Kuni magqiyazana ndithi qubulani iintonga nizilwele. Qubulani imitshayelo niyiwole ngoba ingangama. Madoda niziinkukuma ndinirhintyela ngentsontelo yodwa nje ndifuna ze kuhleleke imidlungu sibone icebo ngalo. Niziinkukuma ndinibopha ngebhanti elinye nje ndifuna nigqogqane indlebeni niyalane. Ndifuna abo bangekadyobheki xa siqubula imitshayelo nabo baqubule imitshayelo. Amadoda ziinkukuma ndiwabhala ngqindilili nje la magama ndifuna ze abonwe naziimfama. Ndiwagxininisa nje ndifuna ezingqondweni zenu niwathungele. Amadoda ziinkukuma.